Ok, en la evaluación integral del paciente implica la realización de una historia médica completa, sin descuidar ningún antecedente personal ni familiar, hábitos psicobiológicos, actividad laboral del paciente y otros. Hay que hacer un cuestionario al paciente por qué acude al servicio de consulta, preguntando el por qué su malestar, si ha tenido estos malestares ya antes, unas operaciones o cualquier cosa. Si viene por un dolor, ya sea pulmonar, cardíaco, que no estén con dolor intestinal, ya pasaremos a una auscultación, que es el uso del estetoscopio para checar los sonidos cardíacos y pulmonares y intestinales. Los cardíacos para checar los latidos del corazón, los pulmones que tal le andan trabajando y los intestinos que también estén elaborando bien. ¿Sale, vale? ¿Me quitas la chamarra, por favor? En este vamos a checar primero lo que son y checar los sonidos de los pulmones. Respira al fondo. Suelta. Y otra vez. Suelta. Para el cardíaco va a ser en esta zona. Checará las pulsaciones del corazón, si son normales o anormales. Y conforme a su respiración. Toma aire. Suéltalo. Ok, excelente. ¿Te puedes recostar, por favor? En esta siguiente vamos a checar el trabajo de los intestinos. Te descubres, por favor. Gracias. Esto para checar que los intestinos estén trabajando bien y no tenga ella problemas intestinales, como sería el estreñimiento y todo eso. Gracias.